Cześć, witajcie, z tej strony ASW, a gra ze mną Lord Scaremonger z kanału Freaky Gamers. z Call of Duty. No, 3. W ramach naszego cyklu Kooperacja. Puścimy sobie małą kooperację ku zaskoczeniu w Call of Duty w przetrwanie, tak zwany survival na mapie Village i mamy nadzieję, że pójdzie nam lepiej niż przed chwilą, gdyż nasze poczynania nie zabrnęły zbyt daleko i no właśnie. A tak, wczoraj pękło nam 30 widzów, z czego radujemy się nieprzeciętnie. hurra. Z czego okazji zamieszczony był filmik z SCP z pcią przeciwną, zmieszaną z pcią męską w, prawda, składzie 2:1. Filmik nieprzeciętnie dziwny. Było przy tym dużo fanów, głównie z pci żeńskiej na mój temat. No ale... Dobra, jedźmy. Jedziemy z tym koksem. Zbliżają się wrogowie. Proponuję ty jedną stronę, ja drugą. Okej. Aha! Marcin już musi się pokazać z przepięknym... Marcin ledwo wrócił, wreszcie wypoczęty, zdjął trochę krzyż z barek Mikołaja, z barków, barek. Leżysz. Leżysz. 14 go stać, a jutro wraca nasz trzeci przyjaciel, czyli Lord Romulus. Mam nadzieję, że z kolejnym mistrzostwem Polski w ramach piłki wodnej. Dobra. To już po fali? Tak. O, okej, ja nawet nie wyłapałem tego. Szczelby. Nie. Desert Eagle, oh my love. Max Payne, wspomnienia wracają. Ukrywam sobie w niego sukcesywnie. Ha, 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 ha. Dobra. Moja strona czysta w sumie. A moja brudno. Czyste. Dobra. Ja now have access to bla bla bla. Dobra, ja nie będę nic kupował, to ja potem kupię nam wieżyczkę. No dobra. Nam się przydały dwie wieżyczki, jedną pyknąć tak mniej więcej tam, gdzie ty jesteś. Tą tak tutaj, żeby ogarniały obie zony. No dobra. Dewastuje auto. Co? Nie można... Dobra, można. Nie, ja tu kulę marnuję, mam 28. Dobra, proponuję iść razem w jedno miejsce, bo to wychodzą ciekawsze akcje i szybciej się eliminuje. No dobra. O! Gdzieś tam już idą, już? Popyści idą? Biedaczysko sobie leży. Gdzieś tu pieska słychać. No. A, idzie. A! A! Ała. Ciędzien mag. Czemu nie wybuchł? I... Ło. Ło, to było dobre teraz. Idzie następne, idą! Pies z knife'a. Flashbang! Fala ukończona. Dobra, to ja wezmę nam walnę jedną wieżyczkę. Ja sobie dalej zbieram. Czy albo działko z granatnikami może wezmę. Nie, to lepsze to pierwsze działko. Za późno! Jest. Tego nie miałem. Walniemy je w takim taktycznym miejscu, żeby go nam nie zniszczyli. Ładnie na przykład... A nie wiem, tak... O! Pykniemy tutaj ładnie. No. I patrz co sobie wziąłem. Co sobie wziąłeś? O! To jest, Nie, a ja jeszcze tego nie mam chyba nawet odblokowanego. to jest dobre na te, Na co? na helikoptery. A! Ohoju. Pieniądze z niego wypadły. Taki bogaty, taki bogaty.
Siekiofaja. Idą za nami. O. O. I'm out. O. Dobra. Check equipmenty. Dobra, uzupełnię sobie amunicję, bo już nic nam nie potrzeba. Jak się nie mylę, to teraz będzie właśnie helikopter. Prócz błękitnego nieba. Helikopter? Już? A która to będzie fala? 5. A, dobra. Szybko poszło. No, Gdzie niż poprzednio. no, Wpadliśmy wtedy na 4 chyba. no. Dobra, dajesz. Granatnik dumnie sobie tam stoi. I... A, nie. Dopiero na 6. No, dobra. To lecimy. O, idą. Dobra, to chodźmy tam. Dobra, już. Kici, kici. Ale będzie switaśnie. Nie. Gdzie jest mój shotgun? Szał. Piłko szałchuje. Dobra. Z młodej piersi się wypało. Marcin Sniper będzie. Kamper. Dobra, ze mnie taki snajper jak. I'm out! Good job. Okay. To by tu sobie. Aha, Co? nie można mieć dwóch tych, kurde. No nie. A wezmę RPG. No. Nie, to mi został pistolet. Ale deal. No tak jest. Świetnie. Ła! Fakt lecą. A ten granatnik będzie pruł w ten helikopter? No. Chyba. Okej, gdzie to jest? Schowaj się, bo tu teraz będzie pakować. Co? O, dobra. Drugi. Jeps. Dokończ go tam. To było bardzo proste. Nasz granatnik. Co? Nasz granatnik. Ja Uczcijmy to minutą ciszy. to dupia. Nic nie będę uczciwiał. Uczcił. A w dupie. Ja ciężkie pieniądze wywalam, żeby... Nawet... Ja... kurwa. Na nic mi nie stać fajnego. Jak ty fajnie wyglądasz z tą RPG. Cieszę się. A też sobie wezmę tą snajpę. Ursos. Mocarnie się prezentuje. Mnie nie straszcie, że tango... tango. Ido! Jep. O ja! O! Dobra. Czekaj. Leż tam spokojnie. Wykrwawiam się! Nigdzie nie idź. A. Nie. Dzięki. A, strasznie. Dobra. Weź kup jakąś wieżyczkę może tym razem, co? Dobra. Taką wieżyczkę lepiej. Ale mam zajebisty karabin. FAD się nazywa. Też mam go. Dziwny, ale fajny. Kupiłem Nie. sobie. Tam wieżyczkę postawiłeś się. Trzeba, ja ją przeniosę tak ładnie, taktycznie. O. Dobra. Coś nie, bo ją będą tam z tyłu jebać. Dobra, ja ją wezmę, będziemy bronić tamtej strony, a ja ją pyknę tak na to przejście tutaj. O! Wow, ido! Jep.
co się dzieje, ale strzelam. Szkoda, że w Battlefieldzie nie ma takiego trybu przetrwania, nie? To by mogło być ciekawe. Dobra. Mikołaju, dziękuję. Dałeś mi awans. Ja ci dałem awans, No, nic ci nie dałem. dałeś. Fad. My sobie do niego... Granatnik! Ach, granatnik. Dyn, dyn, dyn. Dobra. Nasza wieżyczka jeszcze... nie stoi. Kupię nam nową. Sentry gun ready for deployment. A, Dobra, ty tamtą stronę bierz, a ja wezmę tą drugą. Jednakowoż. Haha, grenade launcher. ja sobie idę grzecznie. Ja też tutaj nie mam jakichś problemów. Wątpię. No i ślicznie. No. To teraz ja pójdę po Predatorka. Dobra. Będzie pan... Żeby nas nie męczyli, to ja wezmę walnę jeszcze. Aha, nie, nie mogę drugą wieżyczkę. Shit. Dobra, ja już daję F5. Dobra, to jedźmy. Dobra. Już 9 fala, nawet nieźle idzie. No teraz będzie 10. A? Dobra, daj F5, no. Czekamy. Hua! Armored Division to the area. Poszukiw... A nie, prosto na nas go zrzucam. Dobra, czekaj. Kurde, no drzewa głupie. Odpalaj! Czekaj! Odpalej! Czekaj! Od... Mam cię! Leci! Boom, headshot! O kurwa! Odlecieli. Dobra. Musiałem O, biedactwo. Rozwalił wieżyczkę. Frajerzyna. Pan Jarzyna ze Szczecina. Dobra. Ale... Replenish ammo please, tak jest I have. Dobra. Z tą wieżyczkę pyknę tak... O! Ładnie. Nie, bo tu ją autorastupcję jak wybuchnie. O! No i pięknie. Niech ogarnia. Ja jej troszkę pomogę. Nie w moją wieżyczkę, frajerze. 3000 kosztowała. Jakoś tam... No co? Co No, jakoś? Wymagają, czy sobie tam jakoś radziły. No, radziłem sobie. Oni wymagają 2 ciosów nożem. Aha. No ja jakoś sam zabijam. A można sobie do tej snajpy dać na przykład... A co go? No, No? można. Dobra. Ja miałem, ale wyrzuciłem tą snajpę. Wziąłem se to. A co ty masz teraz? Aha,